chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chayraykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 7 punchaw octubre killa, 7 punchaw octubre killa horanchikpas 8:09 de la noche problema horanchikpas pawaykullachkan traicionawayta munachkasqanchik kay plataforma, creo que tenemos problema en los señales, los internetchus kachachkan imaynachkanpas, pero ima falla kaptinpas willakamuychik, willakamuychik, mana uyarinkichikchu igual willakamuychik. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ahí tenemos de pinchosmanta rimanapaq kachkan, kunanqa manara rimasunraqchu, churachaykusunchik huk punchaw pinchosllamanta rimasunchik kay problemankunamanta del alcalde Faustino Flores y todo su clan, todo su clan. Paykunamanta rimasunchik, pero mana kunanqa, mana kunanqa ya. Así que huk punchaw chaykunata rimasunchik, chay avance presupuestal chaykunatapas. Bien, pero kachkan huk willakuykuna, wawqillaykuna pallaykuna, chay huk willakuykunataraq chiqapchaykullasunchik, aw. Ari kaymi kachkan ña riki, aw, kay denuncia. Bien, kaytaraq rimaykusunchik, ya tenemos ya ahí redes sociales miskichikuchkaychik, miskichikuchkaypiqa riki más más chat investigachaykus, más chat ampliachaykuspami kay hukkunatawan rimasunchik, manam chay temallatachu riki. Vamos a agarrar otros temas más. Kay llaki pasakurun wawqillaykuna panichallaykuna kay Jirón Arica San Juan Bautista lawpi. Huk runata riki tarirunku warmallata 20 añitos, 20 watachayuqlla kay avenida Jirón Arica, mana avenidachu, sino Jirón Arica, distrito San Juan Bautista, chaypi tarirunku riki wawqillaykuna pallaykuna runata, nos parece que personal médico, legal, serenos, policía, paykuna riki kay ayata apanku riki kay investigación ruranankupaq. Tarirunku wañusqata wawqillaykuna pallaykuna. Y kayna kaptin riki mana yachakunchu riki imaynanpim chay wañusqa rikurirun kay runa riki wawqillaykuna pallaykuna justo chaypaq taqwichakunqaku mallay mama simipas ima pasachkan. Entonces taqwichakunanku riki kaykunata riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspa willamuwananchik riki aw willamuwananchik ima pasakusqantapas aw chayna kay sasachakuy willakuy riki aw paymi riki kay kay runa riki o kay joven es Ángeles Rojas Lozano aw Ángeles Rojas Lozano. Posiblemente venenota toma ñuqa nichkani mana chay informepiqa ninkuraqchu ima pasasqanpas porque chayraq diligenciata ruwanqa ruwachkanku, pero claro, primeros imaninmi chay punta qhawariypi riki, punta qhawariypi seguramente musyanku riki, pero mana willamuwanchikchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Es que creo que tenemos el videito, a ver kay videota qhawaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, ayata apachkankuña, apachkankuña ayata. Ahí está, chayna cortuchalla aya apasqanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí kay sutinta qhawachkanchik Ángeles. Más kay horachapi más claro klachka. Ahí está, joven. hallada sin vida en San Juan Bautista. Historiantapas willaykamullawanchikña wawqillaykuna pallaykuna kay sipas riki Ángeles Rojas Lozano, estudiante, estudiante de un instituto 20 watachayuqlla. Payta riki kay Jirón Aricapi wasinpi tarirullanku. Ángeles riki siempre, como cualquier joven, nata riki asiqta qhawaqku carismática imamanpas pay riki y siempre yanapakuchkaq mana chayllachu sino uywachakunatapas kayna nisunchik mana dueñoyuq uywachakunata nisunchik perritos abandonados, gatos abandonados ninku riki chaykunatapas kuyaqsi incluso iskay uywachata huqarikusqa riki paypa mamansi wañukusqa kay COVIDwan riki wawqillaykuna pallaykuna chay sachakuy tiempopi riki chaynata ninku así chay sachakuy tiempopi wañukullanman kasqa riki wawqillaykuna panchallaykuna y claro pronto riki pronto iskay o kimsa wata imallaraq pasaron riki claro chay fechapaqqa kuraqchu 20 años karqa riki menor de edad imallaraqpis karqa o 18 chayqa cumplisqa karqa kanman karqa riki entonces mamallanwansi yachaq y maman wañukuptin sapallan quedaron chaysi riki kayna mana dueñoyuq allquchata tarichakusqa y chay allquchapas riki iskay allquchata chayta uywasqa chay allquchallawan riki vidata pasasqa chaysi riki kay dueñon wañukuptin huknin allquchaqa ya negra sutiyuq chinkarun kanpas chay medicokuna rinankukama punkuta riki kichaykunku lluqsikaramun hinaspan chinkarun chay allquchatapas kutiykachiychik nichkanku pero hukaqninchik uywayta munachkan chay allquchata riki porque ña dueñonqa manaña kanñachu piñam uywanqa así que negrita negritas chinkarun nichkanku wawqillaykuna pallaykuna chay iskay allquchamanta y kay mana yachakunchu venenotachu tomarora wañurachirqakuchu unqurqachu hinaspan mana qullqin kaptin mana atendichikurqachu chaynapi wañukurqa mana yachakunchu o wañurachirqakuchu asaltimaspanku violimaspanku mana yachakunchu wawqillaykuna panichallaykuna. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari chaynallataq riki accidente de tránsito siempre kachkan wawqiykuna paniykuna. Saluditos para Centro Poblado de Jochapampa, wawqichallay Roberto y lliw llaqta masinchikkunapaq riki Jochapampa, Centro Poblado Jochapampa, paykuna riki siempre piqa chicharroncito de chicharroncito pues de kuchicha riki piqa riki chay vaca lechichallawanmi kuchichata uywanku chay riki wawqillaykuna pallaykuna chicharronpas miski miski natural riki wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapi chicharronninchikqa riki asnarikuchkan Lima imayna uywasqach kakun riki igual Putaqa Putaqa lawpipas y chayna poco a poco saludachkasunchik chayna ya siempre saludaykichikta apachikamuychik y ñuqallaypas yuyarichkasaykichik a veces manaña qillqakamuptikichik ñuqapas niniña ñachu uyariwanku ya qunqaruwankuñachik nispaña riki. Así que saluditos al centro poblado de Jochapampa. Autoridadninkunata, warmakunata, lliwta riki. Chayñataq kay accidenteta nichkaranchik. Accidentes chaypi wakpi kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna kaykun, pero ñuqanchik kay Huamanganchik lawllamantaña qhawarisunchik, mana Cusco lawpipas pasakurun, igual Puno lawpipas accidente pasakurun, norte lawpipas pasakurun, mana chaykunata qhawarisunchu, porque avanzananchik kachkan kay willakuykuna, kay Huamanga llaqtanchikpi chay sasachakuy pasakusqallanta qhawarikusunchik rikaw. Ari kay accidente pasakurun kay Cora Cora lawpi, Chumpi sector Llococha nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki wañukullan chayta Celedonio Prado Geldres, natural de Anexo Tarco, kay sur lawpi riki, sur lawpi wawqillaykuna pallaykuna kay Ayacucho llaqtanchikpi. Pay riki motuchanwan purichallachkarqa y motontin wikatakurusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypi riki maskaspanku tarirunku hinaspa policía tanto Ministerio Público paykunaman riki willaykunku huqarinku hinaspa riki apanku riki aya wasiman. Chaypi diligencia de ley nisqanta ruwachkanku. purichkaspachun kikillan wikatikururqa, sinkachu rispan wikatikururqa, chukarunanmantachum huklawman qiwirurqa timonninta chay wikatikuruspan chay riki chay accidenteta rurakururqa, no sé, mana yachakunchu. Materia de investigación nichkanku wawqillaykuna pallaykuna moton wischuraykuchkan riki chayna llakiykuna pasakuchkan riki wawqillaykuna llaqtanchikkunapipas. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay Limapi riki chayta riki rimachaykusunchik asllanpi, asllanpi manaña achkanpichu porque qayna punchaw ña riki huk punchawkuna rimaykunchikña riki aw. Pero yapapachaykusunchik ari qayna punchaw riki rurarqaku Limapi chay paro de transportistas nisqanta riki aw. Kikin chay choferkunaña o conductores nispa sutichakunku riki aw, mana chofer ninata munankuchu paykunaqa son conductores. Bien, entonces kay señores conductores kikinkuña riki aw rurarqaku y chaymantaña riki hayninpakuna mana primera vezchu sino hayninpakuna ña qallaykurqakuña hinaspa kunanpaqa riki más achkachaña riki aw más achkachaña de diferentes asociaciones mana llapachallan llapachallan chay empresakunachus pero sí wakiqkuna riki wawqillaykuna pallaykuna ruraykunku. Y policiakuna chaqacha huk policiapas aw chay paro ruwaqpa chay ventanachanta riki aw tirapalunwan pakisqa ñutusqa. Ama parota ruwaychu nispa kunanñataq amenazan riki ya paro ruwaqkunataqa este papelitarusunmi papelitarusun nispa. Y chayqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaypi sutin extorsión. Si chay extorsionadorkunamantataq parota rurachkanku y huk wichichkanku huk extorsionman wawqillaykuna panchallaykuna. Extorsión. Chay extorsión ima nichkantaq ya pagaway qullqita mana chayqa wañuachiykim kayna usayki wakna usayki nichkan riki. Y policía y kay gobierno ima nintaq kay transportistakunata parota rurachkanki te voy a detener, te voy a papeletar, papeleta imana qullqitam pagawanayki ninanmiki. Imapaqtaq papeletanku? Papeletankuqa riki qullqita pagachikunankupaqmi wawqillaykuna pallaykuna. O sea, por hacer paro, papeleta. Papeleta rurayki nispaña amenazayku. Chaynapi kunanpaqa asllaña ruraykun. Wakiqkuna riki rindikururqaku qayna punchawlla. Pero kunan ruwachankuraq, ruwachankuraqmi huk grupo asllaña. Wawqillaykuna pallaykuna manaña qayna punchaw hina fuerteñachu kunanqa tumpa tumpallaña, pero karqaraqma chay movilización. Justo kay movilizacionta miki kay mama este fujimorista Marta Moyano pone riki nirqa. Ima nirqataq kay Marta Moyano wawqillaykuna pallaykuna chay tayta Castillo presidente kaptin kay 2022 watapi. Imagínense kay mistizunchik ya mistizunchik imam kaqta riki ñawinchasunchik. Imagínense que con todos los buses y transportes se paren en los peajes y simplemente no pasen y se genera todo un caos vehicular, sería una gran protesta grandiosísima 2021 perimar. Castillo qurqunapaqa llapachaykichikmi transportistakuna lliw runakuna lliwcham parunaykichik. Chaynapi Castillo ripuchakunanpaq nispa. Kunan parunku justo Marta Moyanopa nisqanta kasuspanku, pero mana payta kasuspachu, sino que riki yaqa rimasqanta kasuchkaq hinami ruwachkanku riki aw. Carronkuta sayaykachinku chayman wakman chakaykarisqaku aw, principalmente Panamericana, vías expresas, vías este hatun chaypi avenidas ninku chaykunapi. Pero imanintaq kunan kay gobierno a través de su policía, ¿ah? Es una medida violenta, criminal, delictiva. ¿Ah? El que organiza, el que dirige, incita, debe responder ante las autoridades. Entonces, pim chay incitarqa Marta Moyano. Entonces, Marta Moyano debe ser wawqillaykuna pallaykuna carcelana. ¿No? Porque pay incitarqa chay fecha. Entonces, kunan incitaqkunataqa a la cárcel, pero chay Castillopa tiemponpi incitaqkunata no, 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 ya kay gobierno mana allin nispanku hasta prensamanta qallaykuspa rimarqaku. A ver, kaypi tupaylla tupachichkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Aqay protestakuna hinallaraq karqa riki wawqillaykuna pallaykuna wakillanña manaña llapachankuñachu, pero karqaraq riki wawqillaykuna pallaykuna. Transportistakuna riki kayna riki paruykunku hinatin kaypi nichkan rikaw, los propietarios de línea de transporte no se dan cuenta que mafias de corrupción monopolizan transporte en todas las líneas. Mafiakuna kachkanmi transportepipas. Kunanqa chaqay chay caso de este kay metropolitano, gobierno especial quyku metropolitano ñanta chay chayantan metropolitano purichakunkichik nispa. Y wakiq carrokunaqa manan chaynintaq purinanchu ya huklawchan huklawnin karu huklawninta mana cercantaqa. Hasta choferkuna wawqillaykuna pallaykuna manchakunkuña calleman lluqsiyta, incluso hay testimonios wawqillaykuna pallaykuna nin rikaw. Upallallañam calleman kurkukuykuspaña lluqsini, aylluykunapas churiypas niwanmi papay cuidakunkiya amaya riki wañukamunkichu kutimunkima nispa, hinaptin ñuqaqa ima nispama ari kutiykamusaqmi nispa chuya riki manam ñuqapichu penden kutiykunaypaq nin. Ñuqallapi kanmi hinaptinqa riki kutiykuchkani kutiykamusaq nispachi qarillaña riki niyman, pero mana chaynachu nin. Sino este kayqa más que nada ya destino o taytanchikpi en otras palabras riki taytanchikpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Pues uyariykusunchik choferta tapunku hinaptin wawqillaykuna imam rimasqanta. No tengo palabras. La policía nos bota, nos amenaza que no va a llevar nuestro carro, nos pone papeleta. Encuentra lo que tu piel necesita en La verdad, señorita, no tengo palabras. Lo único que estoy es muy dolido. Indignado y decepcionado, me imagino, también por esta situación de no poder trabajar tranquilamente. Llegamos más rato a nuestra base. Mañana seguramente saldremos a trabajar. Sí estamos seguros que vamos a salir a trabajar, pero no estamos seguros si vamos a volver. En casa lo esperan su familia, sus hijos. Cuéntenos un poco qué es lo que ellos piensan respecto a ello. Mi hijo, cuando me despide en la mañana, me dice: "Papá, cuídate mucho, espero que regreses". Lo único que yo atino es a quedarme callado porque yo no depende de mí. Yo quiero regresar, pero no depende de mí. Así como muchos compañeros, me imagino que al momento de salir se despiden de su familia y en la noche llega la noticia de que lo han baleado, de que ya no llegará, de que está en el hospital. Es una pena, señorita, ¿verdad? Claro, y clarito uyarikunchik wawqillaykuna pallaykuna. Hasta waqarunraq, waqarunraq kay señor chofer, conductor. Mana ñuqaykupichu chay kutiykunayku mana kutiykunaykupas. Kaqaya achkaña kay carro apaq masiykuna wañukullanku. Paykuna ima nispay wasinkumanta lluqsimurqaku. Arí kutiykamusaqmi, arí cuidakusaqmi nispachiki. Y manaña kutiykunkuñachu wawqillaykuna pallaykuna. Noticiapiña riki tarden lluqsimun, oh, paqarinnintinpas. Balearon con conductor, mandaron, balearon con chofer, balearon con transportista, pasajerontinta, carron apachkaqtam. Haykatataq a ver noticiakunata uyarinchik. Mientras kay policiañataq paykuna parota ruranku justamente autoridad riki chay seguridad nisqanta mañakuspa wawqillaykuna pallaykuna mana kaypiqa riki mama Boluarte ripuy nispachu, claro, chaypas parte ari mana atispaykiqa ripuya nichkanku rikaw. Por algo riki autoridad wawqillaykuna pallaykuna por algo autoridad kanku natinchik autoridad riki rinku riki mana kasukuptin mana kasumuptin protestakunawanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi claro claro nichkan manchakunikum lluqsiykamuyta, pero imanasaqkuma mana trabajaspaqa imatama wasiykuman apaykusaq, porque más largo kachkan kay entrevista wawqillaykuna pallaykuna. Kaypiqa chay TikTok nisqan nada chay cortachaykamusqallam kachkan. Ñuqallaykupi pendinmi natinqa ya kutiykuchkaymanku familiaykumantapas despedikamuyman ya cuidakusaq no te preocupes kutirimusaqmi nispa. Kunanqa a veces manchakunña chay cuidakamunkima nispa warmichan churinkuna nin natinpas kurkuyllanchik kurkuyku. mana lluqsinku paykuna nichkan. Wasiykumanta lluqsimuniku llamkaq manam yachanikuchu kutiykusaqkuchu imaynaya wasiykuman nispa. Tardiman puñuq kutiykusaqkuchu imaynaya. Llaki wawqillaykuna pallaykuna kaynata kay gobierno ruwarullawanchik con apoyo del fujimorismo. Pero kunan kay fujimorismo ma chaynataq Renovación Popular kunanqa limpiakuchkan mama Boluarteman ña qipichichkankuña wawqillaykuna pallaykuna porque ña elecciones maña cercachkanchik. Elecciones maña cercachkan suqta killachallaña. ¿No? Noviembre, diciembre, enero, febrero, marzo. Chayllaña riki. Abril qariki. Chay semana qallariyllapi ya eleccionesña. A ver. Noviembre, diciembre, enero, febrero, marzo, pichqa killachallaña kasqa wawqillaykuna, claro kunan kay octubretawarqa yupachkani porque chunka punchaw octubrewan riki tupanqa rikaw, pero ya nadallaña wawqillaykuna, pichqa killallaña musuq autoridad akllanapaq. Cortakaykamuchkan. Y kay qhawachkanchik kunanqa hasta fujimorismo chay seguramente redes sociales pi tarinkichik Renovación Popular, mama Keiko, mama Keikopas incluso nichkanña, mama Boluarte mana atispaykiq renunciaya nispakunaña, ya limpiakuchkankuña poco a poco. Hinam chayna, paykuna limpiakunqaku porque mana chayllachu fujimorismo gobernamos chay Rosa Ángela nichkan rikaw chay congresista. Fujimori gobernaptinqa kay delincuente sicario chinkarunman tukurunmanñam. Manamiki Fujimorichu gobiernan nisparaq. Es que wawqillaykuna pallaykuna Fujimori gobiernan paykunawan kuskamiki. Paykunawan kuska. Chay terrorismo tiempopi kuska gobernaraku. Pero Fujimori es traicionero, chaqaya. Hina kikin Fujimori, chay MRT nin chay movimientota traicionarurqa, parlaykuspanku chay toma de Japonta ruwarqaku. Chay toma de Japonta ruwaspa riki chaymanta lluqsiramunki cárcelman apasayku chaymantam poco a poco riki ayqirachisaykiku aka naman Cubaman, Cubapi yachakunkichik, chay qullqikichik kakuchkan, chay tanto qullqikichik Cubapi yachakunkichik. Ya, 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 allinqachiki nispa riki chayta ruwarunku, ha sido un convenio con Alberto Fujimori chay toma de este kay embajada de Japón wawqillaykuna pallaykuna. Conveniowan rurasqa chay embajadata asaltarqaku wawqillaykuna pallaykuna. O sea, parlanakuykuspa. Chaymanta ukullanta tuqurachin Alberto Fujimori. Runanta qaykurun ama kayna traicionarunanpaq, ama willarukunanpaq. Ama kay willamusqay ama yachasqa kananpaq, pero mana riki como pakasqa willakuyllaña kunanqa rikaw. Porque kikinkuna riki kunan rimanman ari kaytam ruwarqaniku Fujimoriwan nispa kikinku rimaptin más, más creíble rikaw. Kunan chayqa pakasqa willasqaña, pero kay willakuyta riki hurqumunku hina Fujimoripa chay runankunalla rikaw, asispanku, parlaspanku, kay cantina en cantina yachasqanchik chismichakunaqa chaynatam purin rikaw. Entonces kay willakuykuna chayamun riki wawqillaykuna pallaykuna, pero mana kayqa riki denunciasqachu, ni comprobasqachu, ni nada pues. Pero chiqap yachay. Yaqa uchkullan tuqurachispan lliw chay manañam este rindikusaqmi niqkunatapas lliw llapachanta ceperon pam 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 no han dejado testigo. Ese es fujimorismo, wawqillaykuna pallaykuna, na terrorismomantam libraruwanchik nispa paykunaqa. Ese es plan de la CIA. Chay CIApa chay planninmi chaynakuna wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kay delincuenciapas es igual, es un plan. Chaymi kay gobierno pone de que a través policías, a través pima chay llapa armakunata qunqa chaqay nikichikña coteres, coteres pitaq pima armakunata qunqa. Igual terrukukunamanpas pitaq armakunata qurqa. Es mismo policía, mismo estado, pues wawqillaykuna pallaykuna. Atraviesos malos, huk iskay policía chin, no, chaqa nichkanchikña. Sapa chunkamantam qanchis policiakuna chay corrupto wawqillaykuna paykuna, parte del gobierno, parte de este sistema. Iskay kimsachallam sano policiakuna, chiqap policiakunaqa. Paykuna iskay kimsachalla kanku, hinaspa mana upallalla kanku, mana ima ruwakuytapas atinkuchu. Ya. Aschallami kanku. Chay aschallami que chay hapichkanku, como caso el monstruo, los pulpos, wakiqkunata wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa noticia lluqsimuchkan cada rato. Policiatan aperunku, asaltachkaqta, jefe de organización criminal, kayna wak, ¿no? ¿No? Nichkanku transportistakuna allinta parlaykuspaqa ri, bueno, kay transportistakuna mana paro ruwaqkunataraq rikaw, wakiq mana parota ruwaykunkuchu porque mancharachin gobierno rikaw, amenazayku. Iskayninmanta, gobierno amenazan y, y chay llapa sicariokuna, chay llapa chay maleante runakuna amenazantaq. Pagaway, pagaway, puriyta munaspaqa nispa nichkan. Estadopas a través de sus policías. Papelitawraykim, papelitawraykim nispataq. Entonces, piman ñama asuykuna kanqa wawqilla, chaymi chay parokuna rikaw. Ña anunciachkankuña 15 punchawmi parorusaqku nispa a nivel nacional. Hinalla kayna wañuy kaptinqa incluso amenazachkanku. Huk wañuy kanqa paro o movilización. Sapa wañuymantam parota o movilización rurasaqku nichkan. Chaymi chay Arriola y chay gobierno rikaw huk runachamanta, huk chofermanta chu paronkichik, lliwpas wañukusanmi. Hinaya sipisunkichik niq hina wawqillaykuna chaynata riman. Kay funcionaronqachu imayna seguramente a nivel transportista riki parlarinqaku, pero wakiqkunaqa parte del gobierno-taqma, parte del sistema-taqma, empresariokunapas wawqillaykuna pallaykuna. Es una organización. Paykunapas sutinpi rinqa, gobiernowan parlakuykun, gobierno kayta toma tu sencillo, nis sencillo quykamun kayta, kay mushuq carrota rantikuykuy. Disimulakuy, disimulakurun. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki kay INIA nisqanmanta rimasunchik, yachasqanchik hina kay INIApipas rikaw, karunña cambio. Allinpaq wawqillaykuna pallaykuna kunanqa kachkan riki tayta Percy Colos Ayala, nuevo director de INIA. Ña riki huñunakuy karunña wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki pay ña asumiykunña chay cargota hinaspan riki chay huk taller, tallerta ruwasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna, taller mesa técnica de cuy nisqanta. Y chaypi riki ña rimarinña wawqillaykuna pallaykuna. Llamk'asunchikmi, llamk'asunchikmi qamkunapaq llaqta runapaq chakrarunapaq nin wawqillaykuna pallaykuna. Primera aparición pública ña karuña. Chay rimanakuy riki mesa técnica del cuy. Entonces ya tenemos nuevo director, kapachkanchikña musuq director, Percy Colos Ayala, Dirección de Estación Experimental Agraria Canán del Instituto Nacional de Innovación Agraria INIA. Chayna sutin riki institución wawqillaykuna panichallaykuna. Y chaymanta riki niswantaq ari kaypi pay nichkan riki compromisoymi kachkan kay Instituto de Investigación llamkay, o sea que INIAPI, por algo se llama Instituto Nacional de Innovación Agraria, pues, ¿no? Entonces chay transferencia tecnológica chaykunatam ruwasunchik nispa riki, incluso kay resolución tapas quruykamunña, resolución de presidencia ejecutiva 075-2025 Midagre INIA, chay resolución pay riki umalliykunqa kay INIAta. Chay punta director hinachum rantikuchkas tukurunqa, imay pasakunqa kay pasaq directorpa chay allpa regalakusqanwan. Tanto municipioman, tanto gobierno regionalman regalaykus, gobierno regionalmantaqa manachus atirunqachu kitayta porque ya chayqa riki lliw atendichikunapaqmi laboratorio kayna wakna nispachusmi chaytaqa defenderunqaku, pero kay municipiomantaqa kitananpunim wawqillaykuna pallaykuna. Mana mercadopaqchu, sino chaypiqa. Tanto institutokuna kichana kachkan wawqillaykuna pallaykuna, laboratorios, todo kachkan kunanqa riki tecnologiaman hina wawqillaykuna pallaykuna. Kay INIA falta chay riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay faltachkan. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna gobierno regional manta chay churaykunkuña chay resolución, pero aunque nichkanku rikaw amaña masta riki allpakunata, o sea, payta nichkanku, payta actual directorta, tayta Percy Colosta riki diferentes organizacionkuna chay allpakunata amaya riki tukuchunkuchu. Más bien yuyaykachina chay reclamachun chay allpakunata. Principalmente kay municipioman regalasqanta chayta riki reclamaspan riki laboratoriokunallapas kichachun rikaw. Uf, cantidad de laboratorios wawqillaykuna pallaykuna. En vez de huk lawkunamanta rantinataqa. Mar rimari wawqillaykuna pallaykuna, mar rimari uranchikpas apurawman illachkan, kaypi apurawta rimachaykusunchik justamente kunan riki huk wiraquchamanta rimasunchik rikaw. Pero manaraq chayta rimaykuchkaspa hayninpa riki hamurqa ministro de agrario rikaw, ministro de agricultura nisunchik, agrario nichkanchik, ministro de agricultura riki hamurqa wawqillaykuna pallaykuna, congresistantekuna rikaw hayninpa. Chaypitaq riki yachanchik hayninpa semanataq riki kay ministro de agricultura rimarqa, imatataq rimarqa? Agricultorakunaq suyachunku, mina misuraq mana suyananchu. Chay nirqanchik kay programapi puni. Chay ministro de agricultura, agricultura ministrochu icha minería ministrochu. Wakiqkunapas ninku rikaw, chay runaqa chay ingeniero agrícola chay especialidadniyuqtinqa kanman. Mejor chiki minasta estudiakunman karqa ama agrícolakunapi chay metikuchkananpaq nispa nichkarqaku riki wawqillaykuna. Chaytamiki llaqta masinchikkuna riki qharianku rikaw, qharianku allinta kayta ruranku riki wawqillaykuna pallaykuna. Lapukunawan secokunawan riki. Ahí está, qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Valientes, valientes productores. Chaynata rika kachkan huk videopas kamas kallpaykuspanku maqasqanku chaytawan churachaykusunchik. Kayqa hayninpa semanataraqmi karqa. Y claro, kay tarik mana qhawarqanchikraqchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaypikuna qhawaykusunchik, ahí está. Asuykuspan maqachkanku ministrota kaspiwan wak pancartanku. Carronpas waklapin shamusayki, waklapin. Ahí está, ahí está, ministrota maqaranku, armanku asesorninkuna quedarqaku. Allintam kayta ruranku hasta congresistatapas, congresista Fujimorismo hamusqa chaytapas tukuytas ninku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay chaypi rimanakuy karqa riki kay napi riki kay Centro Cultural de la UNS nisqanpi. Chaypi rimaytaqa rimarikun kay ministro kay INIA allpakunaq kanan intangible, intangible ninanqa ima ninanmi? Mana pipapas maypapas tupanan. Intangible kanan. Chay llapachallan chay allpa. Chaytaqa manas pipas maypas huk ruraypaqqa destinanmanñachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaykunata riki rimarirqaku ministropas chaypi comprometikun. Ahí está un poco primero uyarikusunchik. Ingeniero Jonathan Rojas Kay Bautista, Frente Defensa presidente de rimasqanta. encargatura de la Junta de Usuarios del Sector Hidráulico Menor Cachi Clase A. Nosotros de alguna manera hemos luchado por este espacio para que no lo malutilicen a nivel del gobierno regional, a nivel del gobierno local. Hemos visto la participación de los mismos gobernantes, en este caso locales y regionales, tratando de hacer uso de estos terrenos no con la finalidad que tienen. Nosotros como productores, desde el inicio de este gobierno hemos pedido que se dé mayor presupuesto a este sector de la investigación. En Ayacucho, incluso el mismo gobierno regional tiende a comprar nitrógeno líquido para la conservación del semen para sus proyectos, cuando tranquilamente en el centro experimental se puede implementar una planta de nitrógeno que pueda sostener esto. Ahora, a eso ahondando mi pregunta, ¿de dónde obtiene el semen sexado, los embriones para hacer esos trabajos el gobierno regional? Lamentablemente en Ayacucho no tenemos ni siquiera un banco de semen, ni siquiera reproductores de línea que tranquilamente como INIA podemos repotenciar ese espacio. ¿Para qué? Para que en el sector ganadero de la parte alta tengamos toros de línea, pero que cuando nacen no tengan deficiencia a nivel de mal de altura. Muchas veces se han presentado, y nosotros como productores lo sabemos, o como ganaderos lo sabemos. La semilla de pasto, ¿de dónde lo obtienen? Huancayo. ¿No hay capacidad de Ayacucho para hacerlo? Sí hay capacidad, pero no hay interés de los gobernantes. Semilla de papa, ¿de dónde lo obtenemos nosotros? ¿Hay acaso un laboratorio de controladores biológicos aquí en Ayacucho? Cuando tranquilamente los gobernantes podrían repotenciar este espacio de línea para apoyar netamente al agricultor, no les interesa. Y es doliente porque son personas que han salido del campo. Tal vez si han conocido el dinero y no les importa el hecho de apoyar a un agricultor. Y yo traigo esa palabra y la voz de protesta de los agricultores que día a día se quejan porque el Estado no hace nada, teniendo la oportunidad de apoyar por medio de repotenciación de este centro experimental para que llegue al productor. Y tampoco queremos regalo. Lo que pedimos es que se dé para que nosotros lo adquiramos de acá, de donde se obtiene, de INIA en este caso, de un lugar cercano, a diferencia de que estemos yendo a otras zonas. Eso es lo que pedimos y siempre vamos a tratar de buscar el apoyo del gobierno al sector agrario por medio de la protección de esta estación experimental. Ingeniero, su petición es muy cierta, sin embargo, durante esta semana hemos sido quizás mimados, mitados del actual ministro de Desarrollo Agrario. Nosotros exigimos prácticamente que desde la cabeza, desde el Ejecutivo, se nos ve, en este caso el sector agrario, sin embargo, con las declaraciones que ha dicho este ministerio, estamos lejos de que se cumpla esta petición. Efectivamente, es penoso la declaración de este ministro, Ángel Manero, el cual menciona que la minería es primero. Yo me pregunto, hemos sufrido un proceso de pandemia. A los agricultores en ese proceso de pandemia no se le ha facilitado nada, pero nosotros como agricultores hemos sostenido la canasta básica en la pandemia para sostener prácticamente la alimentación de la población del país. Y a esto menciona que la agricultura va de segunda mano, primero la minería. Discúlpenme, ¿qué hace un ingeniero agrónomo en este caso encabezando el Ministerio de Agricultura con ese tipo de declaraciones? En todo caso, hubiese estudiado aunque sea ingeniería de minas. Es lamentable y por lo cual nosotros como gremio agrario rechazamos eso. Claro y claro, wawqillaykuna pallaykuna kaypi rimarisqan. Ay, kay ministro y actual minero, ministro, kay mineriaman riki apoyan. Campesinokunaqa suyachun, agricultura puede esperar. Y kay pandemiamanta rimaspa wawqillaykuna, acaso minería nirqachu? Mayu minería quejakurqa. Kay pandemiapi mana llamkanikuchu qullqi menosyachkan nispa. Chay señores empresarios mineros paykunachu qullqillatapas churaykamurqa. Kaqaya qullqi lliwya kaywan mikurusunchik chaywanlla rantipakuspaykichik apoyollatapas aparuychik chay mana mikuyniyuq runakunaman nispallapas nirqachu? No. Kaqay llaqtanchikkuna ejemplo, Vinchos, ha sido un gran ejemplo, maypacham ñuqa chaynataq chayna punta radiopi llamkapakusqaypi riki rimaykunchik hinaspa ya apoyo necesitamos. Ahí mismo qankuna pawamurqankichik. Mana lliwmantachu riki atimurqaku huñuykamuyta. Pues apoyo hamukurqa. Toneladas y toneladas de papa, cereales, de productos. Ñaq iskay kuti. Y chaymanta Limamanpas ripurqa camionadas y camionadas y toneladas de productos ripurqa Limamanpas wawqillakuna paykuna Vinchusmanta, Chiaramanta, llaqtanchikkunamanta. Mineriachun iskay kimsa tonelada productollatapas rantiykuspa chaytaya aypuruychik nirqa. Ni waqratapas qumurqakuchu wawqillaykuna kay empresarios a pesar que Perú suyunchikta paykuna hurquchkanku Perú, país productor minero, mineriallawanmi Perúqa kawsan. Gracias a la minería Perú es desarrollo. Chay qullqiqa riki chay empresakunapa dueñollanpaqmi wawqillaykuna paykuna. Paykunallapaqmi. Manam riki llaqta runapaqchu. Mientras llaqtapura eso siqa riki llaqtapuraqa yanapaynakuykunchik. Llaqtapuraqa mikuykanachiykunchik. Apoyanakuykunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Riki kaynatama rimarirqa chay ministro uyarichaykusunyá. Una resolución ministerial que declare de interés nacional, de interés nacional la ampliación de las capacidades del INIA en la región Ayacucho, habilitar esas estaciones adicionales y declarar la intangibilidad de estas 24. Ahí está. Ahí está. Chay llapachantan chay intangible kachun, chay ampliación de estación nichkan rikaw. Sí, justamente chaypaqmi servikunan chaymi. Manam huk metrotapas municipiomanta quitachun justo chayta mañakuchkanku kay reunión rikaw. Anular resolución de municipal nispa, pero mana payninchu anulación resolución nispa, sino ampliaykusunchikmi naspam chay declaraykusunchik intangible. Pero ñay resolución kachkan chay resolucionta anulachina primero. Porque intangibleta ruwarunqa hinaptinqa kayqa riki ñam resolucionniyuqña nispa chaywan defendekurunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay, Arango pues kay gobierno regionalman richkan artichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay, kaw, es política pues wawqillaykuna pallaykuna. Señora Presidenta, he presentado el proyecto de ley 06659, ley que modifica el artículo 3 de la ley número 28451, ley que crea el Fondo de Desarrollo Socioeconómico del proyecto Camisea FOCAM. También el proyecto de ley 07896, ley que prohíbe la concesión y toda actividad de exploración y extracción minera o de hidrocarburos en cabeceras de cuenca. El proyecto de ley 0885, 0880, no, 8852, que ahora está en discusión, y también el proyecto de ley 12165, proyecto de ley que declara conservación e intangibilidad de los terrenos de INIA, y el último proyecto que estamos elaborando, el proyecto de ley que declara de necesidad pública y de preferencia. Pero kaypi aclaraykusunchik wawqillaykuna, kaypi nichkan proyecto ley, proyectollaraq chay aprobanqakuchu imaynayaq haykapikama. Un acto apurado rurayqa wawqillaykuna anular la resolución chayta mañanku ya, anular la resolución. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna nirqanchik riki kay alcalde de Pataz paymantam rimasunchik. Pay qhari hinaqa manam kanchu wawqillaykuna pallaykuna maypipas. Alcalde Pataz, paymi chay alcalde Pataz. Kay alcalde Pataz, yachasqanchik hina Patazmanta manachu problema karqa tema minería chaypi manachu lliw sepenakurunku uchkukunapi pelio kakurqa mama Boluartepi rispan chay empresa poderosallawan huñunakusqaku chay localninpi mineros artesanaswan lliw wichqarachin anchay alcaldem kunan puririmuchkan wawqillaykuna desde Pataz llaqtanmanta hasta Limakama. Desde Pataz llaqtanmanta. Son casi 1000 kilómetros wawqillaykuna pallaykuna, o sea, el doble kay Ayacuchomanta Limaqa es menos. Ayacuchomanta Limaqa es menos. Waka desde Pataz hasta Lima son Exactamente, chay provinciamanta yupaspa casi 800 y picos kilómetros, pero qiwi qiwi kaptin riki más miran riki masta riki. Yachasqanchik hina hukmiki chay linealmente tupuy huktaqmi riki chay qiwi qiwi ñankuna curva curvallaña. Chay tupuy riki chay curva curvantinkunata tupunki hinaptinqa riki más de 1000 kilómetros wawqillaykuna palaykuna. Mientras Ayacucho a Lima, pues, la mitad, la mitad prácticamente. La mitad ya. ¿No? O sea, el doble. Más caro uraqa. Riki Ayacuchomanta puntakunata yachkani marchata riki ruwarqaku organizacionkuna. Y kunanqa patasmanta alcalde, kikin alcalde. Chay hamuchkar, hamuchkar hinaptinmi hayninpa kay pasaq semanata wawqillaykuna pallaykuna ña riki Chimboteman chayakamun. Chaypi watucharusqaku hinaspa tumpaykusqaku. Qamqa armayuqmi purichkanki, imaynata mana suwatapas imatas manchakunkichu, ya tú tienes tu arma, chayta ninku riki sembrado. Wayqankumansi armata churayta munasqaku kay policiakuna antes cuidakurunku riki, achka richkanku riki, compañachkan riki. Runankuna y ronderokuna, incluso huk ronderoqa yaqalla desmayarusqapas hayninpi semanata. Purimuchkaspa, purimuchkaspa riki ya manaña atiruspan ya pampapiña yaqalla wañusqapas wañukusqapas, sí pues, a veces chay paro cardíaco imapas riki, chay llumpay pisi parotinqa hasta wañuchakunmi, hasta uywachakunapas. Chay jororqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ronderokuna chaykuna viajamuchkan riki. Chaymi generación Zetapas nichkan, Limaman chayaramuntinqa ya kuskanchakuykusun nispa. Entonces chay detenisqanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna rimarina kanqa riki, justo chay alcaldemanta rimarisunchik kunan rato, aunque tiempo aslla kachkan, pero igual. Pero igual riki, aunque horachatapas pasachaykusunchik, kaynatam puririmuchkan wawqillaykuna pallaykuna, alcalde de Patas. Warmakunata suyachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Alcalde, somos la institución educativa de El pueblo está Estamos con contigo. usted. Que Dios le bendiga y le acompañe hasta El su pueblo destino. está Sírvase contigo. Aldo, amigo, el pueblo está contigo. Aldo, amigo. Ari kay alcaldepa sutinmi ingeniero Aldo Carlos Mariños. Yuyankichik ingeniero Aldo Carlos Marino. Hasta warmachakunapas suyachkanku wawqillaykuna ñanpi yarqaymanta, a ver, chaymanta rimarisunchik chay 1000 kilómetros yarqaymantapas yakumantapas imayna mana sapallanchu purimuchkan, compañamuchkan achka ronderokuna llaqta masinkuna, mana regidorninkunaqa, regidorninkunaqa gobiernachkan, ¿no? Ese sí es alcalde wawqillaykuna. Kayqa mana pataspichu, ñanpim wawqillaykuna, ñanpim kayqa pasakuchkan. Aldo, amigo, la niñez está contigo. Aldo, amigo, la niñez está contigo. Ahora vamos a ver otro. Kaypi achka videokuna kachka, a ver. Rimari, uyariykusunchik, a ver, cortamos. Minera Poderosa lleva asentado en estas tierras del distrito de Patas 46 años. Y la minería ancestral artesanal lleva más de 400 años. La minería artesanal es el principal motor de desarrollo económico de la provincia de Pataz. Voy a luchar, voy a hacer el esfuerzo de que se modifique estos contratos que existen con las mineras cuando se dieron las concesiones hace 46 años atrás, en este caso. Pero un día sueño con meterle mano a estos contratos donde la onza costaba 300 dólares y hoy tienen que ser modificados porque la onza de oro está a 3.200 dólares. Y un gobierno central que prefiere defender a uno y darle espaldas a miles de patacinos. Y yo como alcalde provincial no lo voy a permitir y no voy a claudicar. Yo no le voy a dar la espalda al pueblo. Una autoridad sale elegido por Dios y por la mano del pueblo para gobernar de la mano de su pueblo. Han estado acostumbrados a tener autoridades traicioneras que les da la espalda. Y por eso seguramente intentarán encarcelarme, intentarán asesinarme, algo que no lo van a conseguir, porque el de arriba, mi Dios, es el que decide cuándo, dónde y cómo. Yo voy a Ahí está, claro y claro, wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, kaypi riki. De Pataz es gravísimo. 3 de octubre, Jaime, Estos detenieron días que han estado en Chimbote han sido acosados, han sido seguidos, han hecho reglaje, la policía. Y luego, el día de hoy han sido detenidos. Una situación grave que hay que denunciarle frente a la comisaría y frente a los policías. Deteneruspanmi aparamusqaku riki kay Chimbote lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Escándalo. Pero chaymanta Más de 7 lluqsiramusqaku. patrulleros Ahí está el intervienen al reglaje. alcalde provincial de Pataz. Policías fuertemente armados como si fueran a combatir a delincuentes. ¿Qué está pasando, señores? ¿Quieren atemorizar al alcalde que va a reclamar algo que es fundamental para su pueblo? Más de 3 días vienen persiguiéndolo. ¿Cuál es el miedo? Solidaridad con el ingeniero Aldo Carlos Mariños. Y cómo nos vienen interviniendo. La verdad que 3 días nos venían persiguiendo en motos lineales, nos venían persiguiendo en autos, y es así. Es así, ni siquiera pues se presentaron para de repente brindarnos información o tal vez fueron 3 días que nos vinieron, es por eso que el atentado del día de ayer también, que nos seguían en moto, fue por esto. La verdad que es muy indignante. Entonces, la verdad que Grabachkanku, grabachkanku riki apoyonkuna. Bueno, Chayna de una u otra parte. Pasarusqa riki kayninta 3 de octubre riki. Detenerurqaku Viracochataqa riki, ahí está. Urgente. Alcalde La detenido. dictadura acaba de detener hace unos minutos al alcalde de Pataz. Acá lo están custodiando la comisaría porque saben que es ilegal e inconstitucional lo que han hecho. La dictadura acaba de detener de manera ilegal al alcalde de Pataz. En unos minutos. Hamuchkarqa riki llaqtanmanta purispa, ari Patazmanta hasta Costakamaqa riki karusu y casi la mitad. Y chaypi riki detenerusqaku wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Luego el alcalde. agradecer a todos los Pero millones de personas hurqururqakuña wawqillaykuna, hurqurunkuña que nos han purichkan. respaldado por ese acto abusivo que cometió la Policía Nacional del Perú el día de ayer. Agradezco, agradezco a todos los que andan con un celular y activaron las cámaras. Agradezco a los medios de comunicación que llegaron a cubrir la noticia. Agradezco a todos los abogados que llegaron y se hicieron presentes. Agradezco a todos. Llegaron, nos intervinieron arbitrariamente, nos llevaron a la comisaría. Y como un hombre respetuoso de las normas, respetuoso de las leyes de nuestra patria, aceptamos ir hasta la comisaría, donde los mismos efectivos de la Policía Nacional del Perú se dieron cuenta que todo vamos en regla. Probablemente buscaron sembrarnos algo, pero buscaron sembrarnos algo para evitar que lleguemos hasta Lima. Desde que hemos salido de Tayabamba, no hemos tenido un solo inconveniente, no ha habido un solo altercado. Nuestra marcha es pacífica, a lo Mahatma Gandhi, quien decía que no existe el camino hacia la paz, la paz es el camino. Y pacíficamente él pudo liberar a su pueblo. Nosotros, pacíficamente estamos protestando contra las mentiras de Dina Boluarte y César Acuña Peralta, porque le han mentido a la provincia de Pataz. Tenemos un acta firmada que dijeron en diciembre del 2024 nos entregaban el expediente técnico y este año iniciaban el asfaltado. Luego, en compañía con el garante Acuña, dijeron que para julio. Nos han mentido dos veces en repudio a esas dos mentiras y en búsqueda de que nos atiendan es que nosotros continuamos esto. Quisieron evitar el día de ayer a nuestro paso por Nuevo Chimbote, cerca al óvalo de Samanco, quisieron evitarlo, pero contra Dios absolutamente nadie puede. Ari wawqillaykuna kaynata riki caprichakuykuspan alcalde Pataz puririmuchkan riki desde Pataz llaqtanmanta Chimboteqa kachkan chawpipi riki wawqillaykuna chawpipi. Ña riki como 600 kilómetros taña puriramun chay 1000 kilómetrosmanta. O sea kay Ayacuchomanta Limaman chayarunmanña riki chayarunmanña qayninpi semanataraq. Pero faltachkan, faltachkanraq. Como 400 kilómetros faltachkan wawqillaykuna pallaykuna. Sapa punchaw puririmuchkanku riki. Sapa punchaw. Y puñunku maymi tutayasqankupi, samanku maymi este pisipasqankupi. Y justo chay puriy masiqnin kachkan huk alluqucha wawqillaykuna, hay un perrito también, huk alluqucha puriysimun chapuniqcharaq kasqapas. ¿Ah? Desde Pataz hasta Lima, 1000 kilómetros, chay mama Boluarte rika, seguramente burlakuspan nirqa rika, Pataz chakillawan hamuyta munanki, seguramente piensarqa may chayaramunqa chayqa yanqa riman, piensan riki kikin hina yanqa rimaq kasqanta rika. Ah, chayaramuntikiqa palaciopi suyasayki cafeychata timpuchichkasaq nisparaq. Kunanqa nichkan rika, cafeychata timpuchichka unos 500 cafecitos porque yaqa chaynam ronderontin Limapi suyachkankuña ronderonkuna. Ah, suyachkankuña. Y kaypi nichkan riki, ñanpi imapas pasaruwanqa culpable Boluarte, culpable César Acuña. Justo Acuñamanta ñuqalla riki kay plataforma publicachu karqani chay Fujimori presidente kaptin era un tránsfuga. Qullqita payqa Vladimiro Montesinosmanta chaskikuykurqa chay qullqiwan riki universidadninkunata institutonkuna fundakuykurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ima qullqiwan fundasqataq? ¿Ah? Fujimoripa chay qullqi qusqanwan wawqillaykuna pallaykuna. Es testaferro. Chaqa huk video kachkan chay rimasqankuna chayqa kachkan. Pitaq chayta nin Matilde Pinche Pinche, su brazo derecho de Alberto Fujimori y Vladimir Montesinos. ¿Ah? Ese gordito, ese Acuña, Acuña Peralta, ¿no? Payman qullqita hapichirqamiki nin. Hinaspa defenderqa hasta el último Alberto Fujimorita chay tiempo, chaymi kunanpa riki hinalla defendichka es un testaferro, pues, wawqillaykuna. Así que, señores candidatos actual chay APP wan riqkuna, ni rikurimuwaychikpaschu. Porque gracias a este gobierno, a este sistema kaynapi kawsachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Haykapiraq chay puriyta qallaykamurqa el 25 de agosto con 25 de septiembre era un mes. Killa masninña wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Killa masninña. Killa iskay semananña. ¿Ah? Kay 25 septiembrewanqa kay semana huknin semana iskay killaña kanqa. Yaqa killa puririypi la mitadta puriramunqa. Entonces kay killata chiki kay killa tukuyta utaq noviembre killa qallariyta Limaman chayaykamuchkanqa kay alcalde Pataz. Ah, son, a ver, de 25 de agosto, ama qunqankichikchu, desde Tambobamba llaqtanmanta payqa puririykamurqa. Ah, chaymiki chay puntantaraq rikaw puntantaraq payqa 22, 23, 24 chay punchawkunata rikaw sesión consejota ruraykun suma sumaqta nanta alcaldeanta saqipakaykamun hinaspa riki pasamurqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay pitaq pay qarina wawqillaykuna, pitaq kay qarina como alcalde Pataz. No hay nadie. ¿Ah? Ari achka rika generación Z, pero generación Z tapas ya wakiq riki ñuqam kani generación Z, joven kasqanrayku, ñuqaykup organizasqayku nispaña chayta rika hapikuchkanku chay plataforma lucha o chay protestakunata. Ñuqaykum protestachkaniku nispa irriaqa ni protestaq lluqsimuchkanpaschu. Chaynakunam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay llaqtanchikpi. ¿Qué tal? Tremendo escándalo wawqillaykuna pallaykuna. Paqarin kay políticamanta masta rimarina kachkanqa. Kunan rika kay alcalde Patasmanta qhawananchikpaq, a ver, un poquito kayta qhawaykusunchik un ratito, un ratito. Urgente. Un ratito, un ratito, un ratito. Urgente. La dictadura acaba de, dictadura acaba de detener hace unos minutos. Un ratito, ahora sí. Alcalde kay tukupananchikpaq ya alcalde Pataspa puririsqankunata rik qhawarisunchik wawqillaykuna imaynatas chay alcalde puririmuchkan desde llaqtanmanta. Desde wak Patas llaq karullay karu rik wawqillaykuna mana riki kay cercachallachu. Chaqa nichkanchik kay Ayacucho llaqtam kachkanchik yaqa la mitad. Porque son 1000 kilómetros, kay Ayacucho kachkan como 500 kilómetros, pues la mitad, pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, a veces vamos a entrar a la página de Tayta Aldo. Hinaspanchik riki imaynam purimusqankunata qhawarisunchik, ari. Ahí está uno de sus videos. Vivo en directo. Alcalde, ¿no? Por eso le digo, nosotros hoy somos Ñanpi chaskichkanku, mikuchichkanku. Hasta zapatuchaypas tukuruchkanñam nin wawqillaykuna pallaykuna purimusqanpi. Waq warmi waqaqa manam patasinachu. Chay Chiclayo uranpiñam suyaykun kay alcaldeta. Chiclayo uranpiñam chay Panamericanapiñam kachkan. Sea la lucha de lo que el alcalde Pataz está haciendo por tu pueblo. Gracias por todo. Y gracias a mi Señor por llegar y que el alcalde dale un abrazo, su fraternidad, con amor. Kay warmi wawqillaykuna pallaykuna manam patasinachu. Ñanpiñam suyaykun kay alcaldeta hinaspam riki kay asuykuspan rimapayachkan. Kayta kaynam purimuchkan Buenos alcalde. días, buenos días. Ahí está, Panamericana. Por aquí, por Video grabaqninchik namiki vivo en Pativilca. vivo wawqillaykuna pallaykuna. Ahí chawpitam banderanwan riki, ahí está napas kunanqa chapukaramusqaña wak bandera inkaykapas wakchatam bifalachata y cuadrado cuadrachata rurarunku. Wakpiq compañamuchkan periodistas, como ya están Panamericana ya, llaqta cercankunaña están acompañando periodistas. Sichum pay lanzakunqa alcalde, alcaldeman nichkanchik mana alcaldeman sino gobiernoman, no como congresista, Ahí vemos congresistapaq cómo mana viene atisunchu votayta rikaw. Aldo Carlos Marín Presidenciaman hablando con los rinqa, estoy periodistas seguro que vamos a apoyar de esta localidad. Kaq allquchan, kaq allquchan rikurunkichik, Ahí kaq vemos allquchan acompaña Firulais. compañamuchkan wawqilla, kay allquchanpas mana Fiel kikinpachu sino compañero. ñanpis hatikamusqa. Ñanpi tarikun allquchata y chaysi wakmanta puni compañamuchkan. Entonces, es perrito símbolo kay allqucha wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluartita rika piernanmanta hapispan rika qarqunqa palaciomanta. Aquí claro, esa parte es una pequeña burla rika wawqillaykuna pallaykuna. Pero ya pues, chayllapas kachunña chay esperanzanchik rika. Alcalde Pataz hamuchkan rika. Más corrichaykisun chaychik. Ahí está, sigue, más. Hasta, no sé, Santa Tapa, churamos a coña. Vamos a hacer correr, esto es transmisión de 2 horas. De 3 horas de Así es, Juan caminata. Carlos, estamos pasando Pativilca. Ya está por Pativilca. Qayna punchaw, dirigimos hacia kunan Huacho. punchaw, wawqillaykuna pallaykuna. Kunan punchaw Pativilcapi karqaku. Ya Pativilca ya está cerca ya más o menos, ¿ah? Ya está cerca ya. Y kay alcalde Patasmanta rimachaykus chaywan tukuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Si ya quieren cortar ya la programación, no hay ningún problema. ¿Ah? Guardia, Kaynam guardia, llaqtan está saliendo kuyaq una. wawqillaykuna pallaykuna. Kaynam llaqtan kuyaq alcaldekunaqa. Ahora vamos a cortar un poquito más. ¿Ah? Kawannaña camión, pues machullay machu camionkunapas pasachimuchkan. Mana alcaldeta saruruyta atichkankuchu. Chay hamuchakuqtamiki chay policiakunawan hapichisqa riki kay mama gobierno, principalmente kay tayta César Acuña rikaw. César Acuña, según Matilde Pinche Pinche, ha recibido dinero de Vladimiro Montesinos. Chay qullqiwan fundasqam chay universidadninkuna wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kunankama riki agradece gracias a Fujimori tengo mi universidad, tengo mi instituto, tengo mi academia, tengo mi empresa. Hayka ayacuchanokuna chay tiempopi qullqita chaskamura ahora son empresarios, millonarios wawqillaykuna pallaykuna. Chaytami kunan munachkanku rikaw. Fujimori yaykuruti chay apoyanaypaq para ser millonario nichkanku rikaw. Fujimoristakuna. Wakin hinalla mikupachakuchkanku. Rikurichaykichik masta. Ahí está, mira, camionzazo, tremendos camiones. Kayqa doble viañam kasqa wawqillaykuna pallaykuna kay carreteraqa antes ña doble viamanña Panamericanaman yaykuramusqaku. Doble viamanña tenqa manaña kaypiqa atropellanqañachu. Desde Chimbote hamuchkasqa doble viaña rikaw. Porque más hanaylawpiqa mana chay Chimbotekama chayamuchkaspaqa huk viallam karqa hinaptinmi peligrarqa puriyninku. Porque kay Panamericanaqa kay runa ñanniyuq hinallam kay sapaq patan machulla machus huk carropa purinanraq. Carropa purinanqa kay son tres carriles, waka waklawnin carril kakuchkan waklaman rinanpaqqa. Chay huk carrilla kayla wakla purina chaypim peligrarqa vidan riki wawqillaykuna pallaykuna ñuqapas mancharirqani. Qunqayta disimularlla hukaqnin caprichakuspa sarurunanmanta rikaw. Pero kay Panamericanapiqa ya manañam chay peligro kanñachu. Además más apuraman puririmunqaku porque kay Panamericana más derechulla riki wawqillaykuna pallaykuna. Más derechullañamiki. Ahí está, está ya, a ver, vamos, vamos a ver. Ahí está, han llegado a un paraje, seguramente. Huacho, Huacho estamos llegando. Allá están en Huacho ya. Mañana estamos llegando a Huacho. A mañana dice por Huacho, mañana, mañana, miércoles 8 de octubre van a estar por Huacho. Huachomen, en Curicó. Paqarinsi Huachopi kanqaku kayqa cerca cercapiña riki wawqillaykuna Limaman cercamuchkankuña. Entonces kay killa tukuyllatachusmi chayaramunqaku. Valiente, Saturno. Ah, ahí está. Ahí está, mikuchaykuchkanku ñanpi. Esto todos están ayudando a caminar, sapallanchu puririmuchkanku. Wakiqa hina llaqtamasinku, wakiqa hina ñanpi tarikamusqan. Kay qhillu, kay umruchampi waka qhilluchayuqmi puriq masinkuna. Kay wakiqkunaqa yaso ñanpi tarikamusqaña compañamunku riki as puririyta atisqankukama, pero allin achkacha hamuchkasqakuqa. Mana exactamente yachanchikchu hayka runaya hamuchkanku, hayka runaya, pero ahí está, montoncito es, regularcito es. Ah, ahí está. Mañana dice están por Huacho ya. Ush, maspaq cercamuchkasqakuñamiki. Claro, manañami kay Andes hina qiwi qiwiñachu rika, ya está. Presidente del Partido Verde, señor alcalde de San Juan de Lurigancho. Señor alcalde, usted simboliza un mensaje para esos alcaldes cobardes que no tienen la agallas de enfrentar la delincuencia. Yo como presidente del Partido Verde le expreso mi solidaridad. Qué bueno que usted esté demostrando capacidad de entrega a la patria. Usted es un alcalde que viene caminando cerca de 600 kilómetros. Le quiero pedir a todos los peruanos, a la Policía Nacional, que dejen a este valiente alcalde de Pataz ejercer su derecho ciudadano a caminar libremente y llevar una demanda que viene a corazón de piedra, no atendido. Y el incapaz del gobernador de Trujillo. Basta de seguir atentando contra los pueblos que exigen demanda. ¡Que vive este alcalde macho! ¡Viva! ¡Vamos, alcalde! ¡Cuente con nosotros! Hola, ¿qué tal? Qué bueno que te encuentres, alcalde. San Juan de Hasta allá, bueno. Ima Partido Verde ninchu, bueno, ima partidokunañay kunan pi wiraquchay wakakunpas, ahí está. Ñanpi suyaykun. Gaseochallawanpas suyanmantaqchiki. Hinallataq. Ya. Es corriendo todavía, ves, corrichasparqa. Ari kaynam puririmuchka wawqillaykuna palaykuna. Entonces, a Lima está aproximadamente pensando, se piensa llegar el día domingo. Ah, domingo. Podían estar llegando domingo porque kunanqa línea rectañamiki, bueno, Patasmanta, Patasqari kay Ayacucho hina, kay Huanta hina, kay Tambolamar hina, urqu miku wawqillaykunpa ñanninchikkunaqa kay Andes lawpiqa qiwi qiwimiki. Adiós. Qiwi qiwi. Kaylawan waklaman qiwi qiwi ñanqa chay qiwi qiwitam purimurqaku chaypim chay demoraron. Kunan kay Panamericanaqa riki dirichullam wawqillaykuna pallaykuna ya está, están esperando, mira cómo espera la gente. Un abrazo sincero. Con videos, con abrazos, con su gaseosita, con su agüita. Ese es alcalde, wawqillaykuna. Eso es lindo. No como nuestros alcaldes, como el alcalde Vinchos, como el alcalde Huamanga, y rogar, como el Huayqui Oscurima. No, es un abrazo sincero. No, wawqillaykuna, la gente muestra acá. Ahí está. Bueno, kayqa riki kunan punchaw puririykamusqanku, pero qawachaykusunchik ya, ya, ya pasaronchikñam horata wawqillaykuna, pallaykuna. Ahí está su página de Mariño. Vamos a ver también otro video. Hayninpa purimusqankuta rikaw. Eso ha sido el 5 de octubre. ¿Ah? 5 de octubre kayqa karqa riki wawqillaykuna, el día domingo. Domingo ta purimuchkan rikaw. Costaqa riki kayna zonankuna riki llaqta llaqtallaña cantidad gente compañamuchkan, cantidad runakuna. Ese sí es marcha. Es marcha de sacrificio, creo, contra este gobierno corrupto. Paqtachatam puris alcalde waqaya pasñachakunatapas, pasñachakuchkan señorakunata corrichimuchkan, ¿ah? Mira, está haciendo correr, ¿ah? Pero payqa puriylla purimuchkan, pero compañaqninkunaqa corrichamuchkan. Payqa normal puriylla purimuchkan, ¿está? Más Si quieren ver, ahí está. Alto Carlos Mariño, chayta maskaykunchik, chaypi haykapi qallarimurqa, imakunata mayninkuna puririmurqa, ima sachakuy, ima problema con suya, todo. Van a escuchar, ahí está. Siguen las caminatas porque a veces qawachichkanmiki chay suyaqnin runakunatapas. Este ha sido caminata el domingo. Sapa ñan hamusqanpim siempre suyan runa wawqillaykuna pallaykuna. Ese es alcalde que ama a su pueblo. Ima punkupiya kay qunquraykuspanraq mañakuchkan. Ima punkuman chayaramun, estamos acelerando porque estos son videos que duran 3 horas, 4 horas, todo el día wawqillaykuna pallaykuna. Ahora sí, señoras y señores, venga por acá, como para que se sienta, no va a mirar así. Así, Ah, venga por acá, chaskiykunku, venga por acá, que ven, mira. Perú, un poquito más cerca, Kaynata para que alcaldita todos chaskinku wawqillaykuna pallaykuna maymi puririmusqankupi. Es una falta de respeto, pues, ¿no? A una Ah, persona que kaynata hace chaskinku esto, llaqta runa sapa llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna. Vamos a invitar al hombre valiente, al de corazón valiente, con sus guerreros que el día de hoy lo acompañan de diferentes partes de Perú, de Yacobamba, de Amazonas. Vamos a presentar al alcalde de Patán. Warmi, qayna punchaw warmipi kay domingota, domingota kasqaku warmipi, warmipim kay suyaykusqaku rikaw. Aldo, amigo. Aldo. ¡Vamos, pueblo, carajo! ¡Fuerte! ¡Vamos, pueblo, carajo! Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Es desde arriba. Huarmey hace medio año tuvo un crédito suplementario de 16 millones de soles, de 16 millones de soles. Cuando nosotros empezábamos ya para ejecutar ese crédito suplementario, alcalde Aldo, nos recortaron. Pero ¿quién estaba como presidente de la Comisión de Presupuesto? La congresista Lady Camones. ¿Quién es esa Lady Camones? APP. Y por eso, hermano Aldo, le digo a usted, nosotros nos solidarizamos y eres un hombre valiente que vienes exigiendo y reclamando desde arriba que te han sido siempre. Nosotros Hemos tenido problemas y tenemos problemas en nuestra provincia. Kikin alcalde pone alcalde municipal provincial de Huarmey, suyaykuspa wawqillaykuna pallaykuna, Hemos invitado a los iwaqa llaqtaqa mana ni Hemos obligasqachu invitado ni a todos, pagasqachu, ninguno es de los voluntario. presentes. El único que es que nos ha faltado hacer la marcha de sacrificio, pero el problema es de arriba. Por eso, desde aquí quiero decirte algo, que lo que viste es Fuerza Popular y APP. Cuenta conmigo, Aldo, desde ayer venimos conversando para poder nosotros recibirte en la provincia de Huarmey. Eres un hijo más de Huarmey y acá tienes un amigo más para seguir apoyando en tu caminata, Aldo. Muchas gracias. De la problemática que Purichaykusunchik, No conozco. uyariykusunchik. He revisado muchos libros, pero no encuentro que alguien se haya atrevido a caminar 992 kilómetros. Pay nichkan manam ñuqa hina pipas purinchu casi 1000 kilómetros. Amigo, Huarmey está contigo. Aldo, amigo, Huarmey está contigo. Aldo, amigo. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ya horariki ganaruwanchikña kaykamalla riki karqa kay programallanchik. Mastan kay Aldomanta rimachkasunchik riki kay hamuq punchawkunapi porque ña Limaman chayaykuchkan. Ripukullani wawqillaykuna pallaykuna. No quería. Es más, Tukuykunña. Rimariyninchik, rimariyninchik. Informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.